وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua, sehingga sampai saat ini kita tetap beribadah kepada Allah, tetap sujud kepada Allah, tetap menyebut nama Allah, tetap menghadirkan diri dengan Allah, tetap bermunajat dengan Allah. Itu nikmat Allah selalu menyertai kita. Salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabi yang telah mati-matian berjuang menegakkan akidah Islamiyah, menegakkan agama yang diridhoi Allah, membawa umat manusia dari kerikil-kerikil yang tajam sampai kepada intan berlian yang dihiasi dengan iman dan takwa. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Oleh sebab itu, pesan Allah di dalam Al-Quran, "Udkhulu fis silmi kaffah." Masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Janganlah kamu mati kecuali kamu betul-betul orang Islam. Kok lai baparo Islam awak, jan mati awak ne dulu. Mintak kapado Allah, tabukak hati untuak lai namuah awak mangaji. Itu andaknyo. Tapi kalau lai alun lai batul Islam awak, si Udin anak rang Bangko, pai manggaleh ka Kinali, kapia tangguang Islam pun tidok, baalah nasib badan diri. Dikecekan baluik, kapalonyo bantuak ula. Dikecekan ula, ikuanyo bantuak baluik. Dikecekan Islam, antah kapia. Dikecekan kapia, bantuak-bantuak Islam. Jadi, kama nagari nan ka ditampuah, ndak jaleh ujuang pangkanyo ndak banamo. Oleh sebab itu, kito memang zahiran wa batinan, sirrau wa alaniyatan. Zahir dan batin, tersembunyi dan nyata, betul-betul kito ne baagamo Islam. Tu mangko dimintak pagi. Ya Hayyu ya Qayyum, qawwimna alal Islam, bi barakati Sayyidil Kiram Muhammadin khairil anam. Wahai Allah, yang Maha Hidup lagi Maha Berdiri, betulkanlah kami di dalam beragama Islam dengan pangulu, dengan berkat pangulu yang mulia, yaitunya Nabi Muhammad, sebaik-baik manusia. Jadi, awak mintak supayo tatap awak betul-betul di dalam baagamo Islam. Adapun sujud am itu diumpamokan bayang-bayang di dalam camin, sedangkan wujud muhad itu diumpamokan urang bacamin. A'yan sabitah diumpamokan caramin. A'yan karajiah diumpamokan rumah-rumah camin. Baitulah makrifat kito salamo-lamonyo. Jadi, di dalam kito beribadah, Makrifat awak salamo-lamonyo. Bukan kini, bukan sajo bisuak, tapi salamo-lamonyo. Si wujud am, sifat Allah diumpamokan bayang-bayang di dalam camin. Wujud muhad, zat Allah, diumpamokan urang nan bacamin. A'yan sabisah, tubuah nan aluih, diumpamokan camin. Sedangkan a'yan karajiah, tubuah nan kasa, diumpamokan bingkai camin atau rumah camin. Baitulah makrifat kito salamo-lamonyo. Jadi, nan manjadi wujuik kini ko apo? Antaro bayang-bayang dalam camin jo nan urang nan bacamin. Duo tu jo kajianyo. Bayang-bayang ibaraikkan sifat Allah, sedangkan urang nan punyo bayang-bayang diibaratkan zat Allah. Jadi, sifat zat itu bana aja. Sifat yang manyebab zat. Jadi, nan bayang-bayang ko, nan camin ko, atau rumah camin, itu sebagai alatnya. Mangko nampak bayang-bayang dalam camin, dek karano ado camin. Camin ko mangko karanca ado bingkai camin. Tapi nan sabana manjadi tujuan apo? Urang bacamin jo bayang-bayang di dalam camin. Iyo apo indak? Pai jo camin ko gai mantah ampun lai. Kalau kito bacamin. Pai nyo. Manjadi tujuan apo kini? Bayang-bayang dalam camin, ciek urang nan bacamin. Kok taba badak sabalah, nampak dalam camin kan yo? Jadi, nan manjadi tujuan awak duo tu nyo. Urang nan bacamin jo bayang-bayang di dalam caramin. Jadi, kalau di dalam kaji ko basobok, ibaraikkan tubuah nan kasa tu bingkai camin, tu baistinja awak dalam bauduak. Istinja awak dulu. Lah sudah awak istinja, a'yan sabisah ko diumpamokan camin, mangko awak bauduak dibarasiahan diri. Ko ibaraikkan camin. Lah pai lo awak ka tampek sumbayang, ko ibaraikkan camin. Lah talatak camin di muko, mukasuiknyo lah mulai takabia diangkek. Pangana awak ndak paralu ka camin lai. Kama pangana? Kapado bayang-bayang di dalam camin. Jadi, bingkai camin jo camin tu karajo baa? Malakik bacamin. Tubuah nan kasa, tubuah nan aluih, malakik diwujuikkan sambah kapado zat Allah nan disambah. Bauduak wae diuduakan, istinja wae diistinjaan. Kalau lah mulai wujuik parsambahan, nan tubuah ndak dipandang lai. Nan diri ndak dikana lai. Samato-mato ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. Tingga di situ lai nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Itu bana aja. Ndak paralu dikana lai. Manyo camin tadi, walaupun mato arah ka camin, tapi nan ka dicaliak ndak camin tu lai tu, bayang-bayang di dalam camin. Walaupun awak tagak di ateh sajadah, tapi nan ka dipijak dalam hakikaik ndak sajadah tu dah. Samato-mato baa, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, lanyap tubuah nan kasa. Tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, abih tubuah nan aluih. Di Nur Muhammad tajali sifat zat yang banamo Allah. Sifat zat yang banamo Allah. Sifat itu kurenah daripado zat. Itu tingga lai. Jadi, nan dipulang tadi, nan dipandang lai, wakatu maadokkan diri kapado Allah nan punyo diri. Ah, tingga lai, sifat Allah nan manyambah, zat Allah nan disambah. Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku, Aku manyambah Aku. Ma nan Aku yang manyambah, sifat Allah nan tajadi di diri awak. Ma nan Aku nan disambah, banamo wujud muhat, zat Allah nan laisa kamislihi syai'un, wa huwas samiul basir. Ah, itu. Ah, sasuai dengan firman Allah, "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa yang ingin menemui Allah, hendaklah dia mengamalkan amal soleh, indak buliah mampasarikatkan dengan manyambah Allah seorang pun juo. Jadi, dalam manyambah Allah tu ndak sato sorang juo doh. Banyak sifat Allah nan manyambah, zat Allah nan disambah. Ndak buliah sato nan lain. Kalau sato nan lain, di sinan mako tumbuah namonyo syirik, mampasarikatkan Allah. Ndak ado sato nan lain daripado sifat Allah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam, ndak ado sato nan lain doh. Tu sifat Allah bana jadinyo tu. Ah, tu dalam Quran. Indak buliah mampasarikat Allah dengan manyambahnyo Allah seorang pun juo. Ndak buliah sato nan lain doh. Jadi awak ko bilo satonyo, wakatu diistinjaan tadi nyo, wakatu diuduannyo nyo. Kalau lah mulai takabia diangkek, fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah, samato-mato Allah nyo. Jadi, kalau lah mulai awak bacamin, ndak paralu dicaliak nan bingkai camin lai. Ndak paralu pareso nan camin lai. Main duo bana nyo, antaro bayang-bayang dalam camin, jo nan bacamin. Itu bana nyo. Ndak ado mengong nan lain dah. Ah. Iko istilahnyo tun makrifat kito salamo-lamonyo. Yang makrifat ko apo? Kenal kito kapado tujuan. Tu nan makrifat. Kalau ndak kenal kito kama kito tujuan, manga awak namuah? Awak bajalan, tapi ndak tantu kama ka diadoan. Namuah jalan-jalan. Nyo ko dapek pandang batujuan, tembak baalamaik. Kok banangkodo di ateh kapa, jaleh kama ujuik kapa ko. Kok ka balayia sampai ka pulau, jaleh lo pulau tu ka diadang. Kok bajalan sampai ka bateh, jaleh lo bateh dima awak sampai bajalan. Sabalun itu dicari, jan dulu bajalan. Jadi, sabalun jaleh kama tujuan makrifat, jan awak bermakrifat dahulu. Tolong kaji dulu makrifat. Kalau indak, hampo hasilnyo. Kalau alun nampak buruang nan ka ditembak, jan manembak-nembak jo karajo. Anak badia nan ka abih, tangan nan ka panek, badia nan mangasai. Hasilnyo lai ado? Ndak. Mangko ka dibidiak, tunggu dulu buruang, lah nampak batenggenyo. Barati tembak baalamaik, pandang batujuan. Mukasuik e baa? Sabalun kito maadokkan diri kapado Zat Allah nan punyo diri, awak mangaji dulu. Sia nan disambah, sia nan manyambah, mano nan ka dipasambahan, dima tampek manyambah. Awak mangaji dulu. Mukasuiknyo sabalun bajalan awak, awak tahu dahulu kama awak ka bajalan. Iyo takah tu. Ibaraik urang mamanggia ka baralek, sabalun wak e bajalan ka tantu e dulu sia nan ka dipanggia. Kalau ndak tantu sia nan ka dipanggia, bajalan manga namonyo. Baitu juo kito untuak baribadah. Mangarati awak dahulu sia nan ka disambah. Nan laisa kamislihi syai'un wa samiul basir. Tiado seumpamonyo Allah, nan tiado seperti misal seorang pun sesuatu juo. Ndak ado nan samo dengan Allah Ta'ala dah. Baa caro tu ah bisa kito basuo dengan Allah, ko guno kito mangaji. Nan Allah tu ndak paralu jauah-jauah dicari doh. Nan Allah tu di maujuik Muhammad, di sinan ado Allah. Awak lai ado mampunyo diri, kan lai, nan tantang awak ado Allah. Tapi indak awak nan Allah tu doh. Jan beko salah paham. Dima nan tarang sinan Allah, tapi nan tarang tu ndak itu nan Allah doh. Dima nan kalam sinan Allah, tapi bukan nan kalam itu Allah. Ma nyo nan Allah? Maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo. Lai barunggo kito, panuah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anyo nan kito kaji lai, ma nan Allah, ma nan kito. Ko jadi duduaknyo api, angin, aia, tanah, ko ndak Allah ko doh ko, awak ko mah. Mano nan Allah? Sakatiko panaun billahi, bakaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah, sainggo nyato sipaik Allah, ndak ado kito nan punyo sipaik doh. Tu nan Allah. Tapi kok jaleh juo ujuik nan takai ko. Ai ko ndak Allah ko doh. Ko manusia ko. La yasiru rabbu abdan, walal abdu rabban. Tak mungkin jadi Allah menjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Allah. Jadi saketek bana mainnyo. Nah, wakatu kito manunjuak tunggak, tunggak ditunjuak, kuniang jo itam ditunjuak lo. Kalau urang mancaliak manunjuak tunggak, ditanyo urang, a nan batunjuak, kuniang. Jadi, walaupun kuniang ditunjuak, nan tunggak tatunjuak pulo. Karano kuniang tu sipaik tunggak tu. Lai bisa dipisahkan kuniang jo tunggak tu? Takah tu lah antaro zat dengan sifat. Jadi, dek awak, di dalam kito ko mangana Allah, banyak amalan-amalan syariat nan kito karajoan. Jan sampai awak hakikat sajo. Man tafaqaha bila tasawufin tanafaka, wa man tasawwafa bila tafaqquhin tazandaqa. Orang berilmu fikih ndak ado ilmu tasawuf munafik. Tapi orang berilmu tasawuf kalau ndak ado berilmu fikih, kafir zindik. Tapi, wa man jami'ahuma, sia nan mangumpuan kaduonyo, fatahaqqaqa, itulah orang yang tahqiq, sabana-bana pandiriannyo. Baa awak mempunyai kulik jo isi. Walaupun kulik ko untuak ka dicampakan, tapi mangko maha arago isi ko dek karano kulik. Iyo beda. Contoh kini awak ka pasa, ado pisang nan bakulik, ado lo pisang nan lah dikubak kulik e. Mano nan ka awak bali? Mano awak bali? Bakulik. Padahal tibo di rumah, kulik ko dimasak ko beda. Cubo bayang. Tujuannyo sudah dikubak nan kulik ko dibuang. Kalau dietong-etong, kini batambah murah karajo awak mambali indak bakulik. Ndak paralu awak mangubak beko tibo di rumah lai. Tapi nan ka awak bali indak bakulik atau bakulik? Atangkah tu lah, walaupun kito mampunyoi isi dengan ilmu tasawuf, harus bakulik dengan ilmu fikih. Kalau ndak batua ilmu fikih awak doh, sainggo untuak baibadaik ndak batua doh. Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Wudu anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Kalau ndak batua caro bauduak, ndak batua caro sumbayang awak doh. Kalau ndak batua sumbayang, jan ka diarok-arok tabukak pintu sarugo. Jadi, kalau urang indak bafikih tasawuf bana, urang ko ndak pandai sumbayang doh. Jo apo sumbayang? Bauduak jo e ndak pandai. Aku jo e kafir zindik. Tapi baa, aruih ne ado bakulik, ado baisi. Ado balahia, ado babatin. Bak di lua, bak di dalam. Iyo toh? Kalau nampak kulik pisang, barati isi e pisang. Kalau nampak kulik manggih, barati isinyo manggih. Kalau nampak kulik duyan, baratinyo Isinyo dek bak di lua, bak di dalam. Jan sampai dituka-tuka. Isi babuek manggih, kulik babuek duyan. Ako salah ko? Tapi kalau nan sabana, bak di lua, bak di dalam, lahia dan batin. Ah, itu, walaupun kulik ko untuak ka dicampakan jo beko, tapi aragoe maha isi eko kalau jo kulik eko. Iyo apo indak? Limau ditimbang isie sajo atau jo kulik-kulik e, gai? Tapi wakatu mamakan jo kulik e tu isie jo. Walaupun kulik ka dicampakan sudah dibali, batimbang jo kulik, samparono isi ko mangko ka ado kulik. Iyo toh? Gulo-gulo nan tabukak dek awak nan ka dipiliah atau gulo-gulo nan batutuik? Padahal jo tutuik itu nan ka dimakan tu atau dibukak dulu? Dek karano baa, batin ko mako samparono harus dilampok dengan lahiriah. Jadi, kalau ibaraik gulo-gulo tadi, itulah istilahnyo urang padusi mambukak auraik jo manutuik aurat. Kalau urang padusi nan suko mancugokkan aurat, itu ibaraik gulo-gulo nan indak ado baplastik. Kalau parampuan yang manutuik aurat, itu ibaraikkan gulo-gulo nan baplastik. Kok dipiliah duo, duo, ciek tabukak, ciek nan indak tabukak, kok disuruah urang mamiliah, ma nan ka laku dahulu gulo-gulo ko? Nan bakulik atau nan indak bakulik? Jadi, khusus kapado anak-anak ambo nan padusi, jan tergiur lo awak mancaliak pakaian urang-urang di lua tu mambukak aurat. Nan ka dipiliah dek urang gulo-gulo nan bakulik dahulu. Ndak gulo-gulo nan indak bakulik doh. Nan indak bakulik ko ragu urang. Sabalun awak mamakan, tadulu gai dulu samuik mamakan daripado awak. Iyo toh? Sabalun dapek di awak, antah dulu gai kawan. Kan iyo nah? Tapi kalau lai bakulik e, apolagi bandrolnyo alun tabukak, wak lah yakin, wak saiko ko alun panah ka dibukak lai. Jadi, jan cameh. Awak pakai jilbab jo tahu ikin kamari, yakinlah, urang mamiliah gulo-gulo nan bakulik. Urang nan mamiliah pisang nan ado bakulik. Walaupun tujuannyo kulik ka dicampakan, tapi maha aragoe kalau jo kulik e gai. Iko kulik ko baibaraik ilmu fikih, sedangkan isi ko baibaraik ilmu tasawuf. Jadi samparono. Ah, lai ado nak pisang indak bakulik di ateh tu? Di batang itu. Pasti bakulik. Jadi, batuakan syariat. Syariat ko baa, yo sumbayang awak. Dikarajokan rukun jo syarat. Di dalam tu mako disempurnakan hakikat. Ado carito doh. Ambo maripaik lah putuih, Buya. Tando maripaik lah putuih, dipiciang jo mato sudah sumbayang. Itu ndak maripaik putuih namonyo tu doh, Tun. Itu namonyo saraf putuih. Ha. Saraf nan putuih. Ayo takah tu sumbayang ai. Tapi kalau maripaik putuih, semakin putuih makrifat seseorang, semakin kuat sujudnyo kapado Allah, semakin basah lidahnyo manyabuik namo Allah, semakin hadir hatinyo dengan Allah. Tu tando maripaik putuih. Tapi kok saraf nan putuih, iyo ndak paralu bauduak gai doh. Dipiciang jo mato sudah sumbayang. Mo saraf tu bana nan putuih. Kok ado lo urang mamanggak gai, tando putuih maripaik, Buya, dipiciang jo mato sudah sumbayang. Ndak putuih maripaik tu doh. Putuih saraf. Ah, tu yo seperti itu. Di kalau awak ko baa, kalau hakikat yang batua ko harus batua pulo syariatnyo. Kalau ndak batua syariatnyo doh, ilmu fikihnyo, jangan katakan hakikatnyo batua. Salah. Unyo karamaik, karamaik hantu, karamaik jin. Ndak bisa urang tu kecekkan karamat. Nyo caliak dalam ilmu fikihnyo. Ima mungkin karamaik bauduak jo ndak batua. Di ma lo mungkin karamat mandi wajib jo ndak jaleh. Karamat lo, karamat hantu namo itu. Jadi, kalau urang tu yang sufi tu, baa, memang fikih ko nyo barasiahkan. Walaupun nyo ndak ahli fikih, tapi sacaro amaliah dan muamalah, salamaik dinyo tentang ilmu fikih. Ha, itu. Sabab awal daripado hakikat ko, harus berjalan kito daripado syariat. Kalau ndak, ndak bisa dah. Lai ka mungkin janjang nomor 2 jo, ndak ado janjang nomor 1. Lai ka mungkin. Undangnyo syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Syariat mamandang kapado tubuah. Diistinjaan tu, ah. Diwuduan tu, ah. Jaleh we nan mangkek takabia tu, ah. Tu lah syariat. Mangko berjalan kapado tarikat. Tarikat jalan kapado Allah, mamandang kapado tubuah nan aluih, nan kumbali ka Nur Muhammad. Kemudian mangko hakikat, mamandang kapado sipaik Allah banamo sujud am, nan tajali di diri kito. Kalau lah tambuak hakikat, taruih makrifat, tu nan mamandang kapado zat Allah, nan laisa kamislihi syai'un, wa samiul basir. Kalau lah nyato di awak hakikat, di sinan tu sakali makrifat. Sabab az-zatu wa sifatu wahid, zat dan sifat adalah ciek. Ndak ado pisahnyo. Ha, itu. Namuah lari-lari kateh je samantaro batang nak dibarasiahan. Ko manjek-mamanjek je. Abah taruih jo Tuhan. Ah, mangecek di lapau. Ah, tagak bulu badan dek leh, ah. Ah, caliaklah sonsang bulu badan dek. Memang namuah buyuang sonsang. Tantu iyo sonsang bulu badan dek. Waduh tu, urang azan nyo mota je baru. Urang sumbayang nyo ndak sato. Asa gateh bacek, ah, caliaklah tagak bulu badan dek nah. Manga bulu badan tagak nan ka diapoan. Itu gunjo, gunjo. Lai tau dek gunjo. Anda do mangaji tarikat garo, ah, tagak jo bulunyo. Lah, ado gunjo bulu nan kasa-kasa tu, ah. Anda do panah mangaji tarikat ge sakali alah, anda kata. Cubolah basobok jo gunjo tu. Tagak jo bulunyo. Iko sakali-kali baru tagak bulu, ah, caliaklah gua. Lah tagak bulu badan dek. Ah, caliaklah, lah sonsang. Tantu iyo sonsang, sadang ka gala jo buyuang sonsang. Ah, itu. Sumbayang indak, sakali indak, kaji balapia. Yang seperti ini kafir zindik. Orang yang seperti ini, kata Imam Al-Ghazali, lebih baik dibunuh daripada membunuh orang kafir 200 orang. Jadi, kafir zindik ko rancak dibunuah daripado mambunuah urang kafir 200 urang. Caliak dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Syekh Imam Al-Ghazali. Cubo bayangkan. Cak nan surang ko dibunuah, daripado mambunuah urang kafir 200 urang. Urang kafir tu memang lah jaleh kafir, eh. Lah jaleh lu duduak, eh. Ko nan bedo bantuak-bantuak syekh, bantuak ulama, tapi manyasekan cak dibunuah. Hampo hakikat tu kalau ndak ado basyariat. Jadi, urang jaleh dah awak. Awak iyo, buya awak, we, bamaripaik jo ka Allah, sahinggo dek tajam maripaik, lupo sumbayang gai. Maripaik apo lo tagak tu namo tu? Sedangkan sumbayang ko jalan bermakrifat, kini dek ka taruih maripaik, lupo sumbayang. Makan, makan lah indak lupo urang. Sumbayang je nyo. Ko karamaik jin nan tagah, karamat hantu. Ah, tolong awak hati-hati. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, supayo batua hakikat awak, tolong salamaikkan dulu dari bawah. Bajaleh-jaleh awak. Kok bauduak awak, aia nan mano nan mungkin diambiak? Abo aia ko ado nan mutlak, ado mustakmal, ado musammas, ado mutanajis, nan mano aia? Aia mutlak tu nan diambiak untuak bauduak, yaitunyo suci lagi mensucikan, tidak makruh memakainya. Ado lo suci lagi mensucikan, tapi makruh, itu air musammas, air yang dipanaskan matohari. Ado lo aia ko suci, tapi indak pandai mansucian doh. Contoh aia mustakmal. Ah, contoh, kulah awak ketek, awak mandi, lah lapeh lo aia mandi ko baliak barabuak ka dalam kulah tu. Sah diambiak aia uduak? Ndak. Aia ko suci. tapi ndak salasai untuak bauduak dek dah. Jan diambiak. Dari sinan kito barasiahan kaji ka. Ah, kan itu ah. Ah, di dalam itulah mangko bisa kito luruskan hakikat dan makrifat. Tapi kok ndak dari tu awainyo doh, baa caro kito ka sumbayang? Rakaatnyo mempunyai rakaat tertentu. Kan iyo ndak? Duo, tigo, ampek. Kok nan ampek-ampek, tigo sumbayang e. Kok duo, ciek sumbayang e. Kok tigo, ciek pulo sumbayangnyo. Ah, mangko di sinan kito didirikan hakikat. Jadi, oleh sebab itu, ndak ka mungkin awak tibo jo di alam gaib, samantaro jalan ndak ado. Awak naiak pasawat mah, Buya. Pasawat tu mutu mawawang tu jalan e. Lai ka mungkin tibo jo di tujuan ndak ado bajalan? Ndak ka mungkin. Jadi awak, gunonyo awak mangaji kitab atau dimasakan ilmu kitab kuning di pondok pesantren, supayo ulama ko nanti ilmu fikih dan ilmu tasawuf ko di dalam diri. Urang nan tahkiak nan kecek Nabi, apobilo kaduo-duonyo tu ado di dirinyo. Fikih mazhab Imam Syafi'iyah. Tasawuf itu adalah Imam Al-Ghazali. Tauhidnyo Abu Hasan Asy'ari. Ah, itu. Jadi itu nan kito pakai. Insya Allah, tagak awak ndak tasundak, bajalan awak ndak tapampeh. Ayah batuah mamak dijalang urang pulo, taruang masak sarumpun pukek manganai bada balang. Ah, di siko kito mampareso diri. Lumbuang diri awak jan tetap dipareso. Ndak paralu awak mampareso nan lain. Awak je lah. Ambo kalau di dalam, ambo suko kalau ndak ado manga-manga. Ambo bakubua jo dalam kamar tu sorangnyo. Kok ndak ado kegiatan ambo maaja mangaji, ndak lo paralu ambo caliak. Ambo ruara ko ndak ado. Ambo bakubua jo di kamar tu. Kok di rumah ambo di dalam. Baa mangko takah tu? Di situ awak mangko tahu awak di diri awak. Nan lain ndak ado nan dipandang doh. Samaso diri awak. Kalau batanang awak, awak bisa mambaco kesalahan awak. Dibawo batanang-tanang bamaripaik kapado Allah, insya Allah lalu. Kalau lah basamo tu jo, tu mangko awak dimintak takhalli. Ha, ado namonyo khalwat. Tapi yang paling hebat, kalau lah hebat urangnyo, khalwat qalbiyah. Inyo memang dinaraminyo, tapi ati ko sunyi. Sunyi dari makhluk, tapi baisi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah padek urang tu. Tapi kalau awak kadang-kadang mangko ka bisa khalwat qalbiyah, aruih dulu awak mampunyoi khalwat makaniyah. Khalwat makaniyah ko apo? Sunyi tampek. Jauahan awak dari urang banyak dulu. Samato-mato kito marasokan dengan gerakan Allah jo di sinan. Sadang lamak dengan Allah, di situ mangko taraso dek khalwat qalbiyah. Tapi kalau lah tibo urang khalwat qalbiyah, samantaro wae di kalang rami, barati derajat urang ko lah tinggi. Nyo lai duduak jo samo jo awak, kiro panganai nak ka awak dah. Kapado inyo nan manjadian inyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinan ati e. Ako banyak guru-guru kito ko basobok ko. Kecewa ko mangecek jo awak, lai mangecek jo e. Tapi nan ati e ko, iyo hadir dengan Allah. Tu namonyo khalwat qalbiyah. Sunyi hati. Sunyi ati ko daripado makhluk, tapi hadir atinyo dengan Allah. Tu namonyo khalwat qalbiyah. Tapi kadang-kadang awak mako dapek khalwat qalbiyah, aruih dulu khalwat makaniyah. Tampek awak bana di asiang dulu. Tu mako dalam tarikat Naqsabandiyah, itu ado namonyo suluk. Ai isi suluak supayo lapeh pergaulan dengan makhluk banyak. A guno dibuek kalambu ketek di dalam, Supayo wujuik pangana kapado Allah ajo nyo. Ndak ado nan lain. Pindah jaleh lah, tadanga dek ambo. Syair anak-anak. Ha, syair ka syair? Nur Muhammad tu juang, ya? Apo? Hasbi? Hasbi Rabbi. Alah. Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Tu jauah baiyo tu. Hasbi Rabbi. Nan memperhitungkan aku, yang mencukupkan bekalku, memadai aku adalah Tuhanku. Tuhanku. Lah, jadi Tuhanku. Ma fi qalbi ghairullah. Indak ado di dalam atiku yang lain selain Allah. Nur Muhammad. Ah, tujuah tu. Alai. Sallallahu la ilaha. Ah, itu. Jadi itu. Ma fi qalbi ghairullah. Indak ado di dalam atiku salain Allah. Tu ancak salawat. Jadi dalam atiku ndak ado nan lain dah. Sia yo? Allah badanyo. Kok itu, ah? Baraso salah satunyo manjadi ulama, baco-baco salawat itu. Supayo jan pangana pulang. Tapi ado lo kawan basalawaik, ma fil qalbi, pulang aja. Indak ado dalam atiku kecuali pulang. Apo baliau-baliau. Nah, jadi kalau urang pamulang, baco salawaik tadi. Kalau pamulang, baco salawaik ko. Lah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Jadi, kok dapek acok-acok baco iko. Sabab baa isi, duo nan baisi bana, hasbi Rabbi. Memadai aku, memperhitungkan aku, yang tahu dengan aku, Rabbi, Tuhanku. Sia? Allah. Ado nan lain dah. Ma fi qalbi ghairullah. Indak ado dalam atiku, kalau dalam mangaji caro di siko, indak ado pado atiku, a nan indak ado. Berarti ghairu tu isim daripado ma. Berarti ma ko musabahah dengan laisa. Iyo ndak? Ah, tu. Kiro sabah laisa masuak ciek ma. Ma fi qalbi ghairullah. Arti bana, tiado pado ati aku, a nan tiado salain Allah. Ah, tu. Jadi, kalau Allah jo dalam atinyo, tantu ndak nampak pulang doh. Kiro tibo amak e kamari jo ayah. Ndak bisa. Pulang ndak, batua. Allah bana nyo. Aku ndak takah itu tu. Lah, nyo mukasuik di siko, mano nan pangana pamulang duduak bamanuang-manuang sampai tambuih bukik nan di sinan gini nyo, ha? Aku acak dibaco. Cok baco pagi, tak baco sore. Hanyo ndak ka mamudarat angge tu doh tu maelokan. Jadi kalau lah takah tadi tu, ha, tu namuah tu tu lai. Buah mak kamari ndak disapo lah. Buah ayah kamari ndak. Iko ayah ko nak. Allah bana aja di dalam. Ndak ado ayah. Amak dah doh. Banyak. Allah bana aja nyo. Ha, tak takah tu lo kaji dah. Tapi isilah batin awak, kalau lah lezat awak dengan Allah, lah sajuak awak dengan Allah, di sinanlah langkah-langkah awak rancak. Sumbayang awak mulai diangkek takabia langsuang mangontak. Sabab hati tu nan dikana sia nan dakek jo inyo. Jadi, ko zikirnyo sabananyo luar biaso. Kalau di Aceh, itu ciek je nyo. Ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah. Babaco saibu tu. Ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah. Bawirian saibu. Indak ada dalam hatiku selain Allah, ndak ado nan lain selain Allah. Amuah saribu tu. Itu bara aja nyo. Ndak ado tambah-tambah nan lain dah. Mulai tu, ha. Ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah. Ado sabagian dipaciak ko, ha. Sikuah. Ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah, ma fi qalbi ghairullah. Ndak ado dalam diri ambo doh, malaikat Allah. Tapi maraso awak kalau nak ingin bazikia malam tahajud, ndak baa juo ko. Cubo-cubo kan satu ingin dulu. Ado ambiak tasabiah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi ghair. Qalbi dak kalbi dah. Iko kalbi kecek. Ndak ado di anjiang aku salain Allah, ndak ado. Aku salah ko. Dak kalbi doh, qalbi. Yo kalau ndak batitiak, indak hati aku arti, anjingku arti lai. Indak ada di dalam anjingku salain Allah. Tu ndak buliah doh. Ma fi qalbi. Ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi ghairullah. Ha, itu. Jadi, kok dapek di dalam sore atau pagi tu baco salawat, tolong istiqamahkan ciek-ciek. Iko alun sudah ujuan nan ciek lah tibo lo ciek lai. Alun tantu lo ciek lai, lah tibo lo ciek lai. Istiqomah dulu. Contoh 10 nan tadi. Istiqomah dulu. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Mulai iko gak 10 kali dulu, mangko aliah nan lain. Iko satu sangah baru. Alah tibo lo lain. Salli wa sallim ya. Alah tibo lo ka sinan. Duo sangah salli wa sallim. Ha, tibo lo. Ciek lai. Jadi, kamehan ciek-ciek, jaleh lo malaikat tu kama awak dilatakan. Iko mampatele malaikat jo karajo. Lo lakah ko kecek malaikat. Mulai ka ditulih dek awak, oh, pahalo Nur Muhammad, kiro lah tibo lah siko, ndak lah jadi dah. Lah ka ditulih lai ko ciek lai, duo, kiro satu sangah nyo. Alah pelok kami. Jadi kasudahan nyo ampuah sileh. Jadi, jan dipatele malaikat tu dek awak, jaleh-jalehan, duduak ciek-ciek. Nah, masuak lo ciek lai tu. Jadi, barasiah-barasiah dan bacaannyo caliak-caliak, apo lagi mambaco wirid pagi patang. Nyo pakai mik, jadi bacaan tu caliak-caliak. Kalau duo tai jadi buek ciek, iko mastata'tu, masta'tu je. Ko lah sudah. Sudah tu, bibabika abdun. Itu kan khobar mubtada dengan mubtada muakhar, ka. Jado abdi, Ko bi babika abdi. Bi babika abdi. Anak abdi, abdu. Ndak abdi dah. Lah khobar mubtada, mubtada muakhar, khobar muqaddam. Nah, sudah tu, hazil khasaisa buliah, hazil khasaisu buliah. Kalau hazil khasaisu, bararti mubtada dan khabar. Tapi kalau hazil khasaisa fahfaz, bararti nyo dulukan maf'ul muqaddam. Sudah ituntun, mako masuak jumlah fi'liyah, fi'il dan fa'il. Nah, buliah kaduonyo tu. Ha, jadi, batua-batua, sudah tu mamintak kapado Allah tu, jan ilang lo aka malaikat dek baco manulih apo nan ka diagiah ko. Tanang-tanang jo lah, sampai di ma beko sampai, masuak wakatu magrib, sampai di sinan lah wirid awak. Ko ndak ulang lo beko baliak. Jaleh-jaleh. Alah, jadi kalau lah jaleh tu, di sinan lah manandakan jo ilmu awak atau indak. Nah, liek di situ. Kemudian, tolong diteliti baliak. Ado tadanga dek Buya dari lua, lah galak jo Buya mandanga, tapi syukurlah. Lai amuah jo mano nan ketek-ketek sebagian. Ah, tapi tolong jaleh-jaleh bana bacaan e. Ah, sudah tu ciek lai tibo li sadatu min izzihim. Li sadatu min izzihim aqdamuhum fauqal jibahi lam akun minhum fali fi hubbihim izzu wajah. Ado lo jibah tu jiban deh. Li sadatu min izzihim aqdamuhum fauqal jiban. Di ma lo jiban? Fauqal jibah. Ah, jadi tolong dicaliak-caliak, ya. Ah, tu. Oh, ndak usah juo baco wirid pagi patang. Ndak takah tun doh. Tambah dibaco, tapi tolong dicaliak-caliak ka manyadiainyo. Ah, kaitu nak. Ah, tun. Ka manjadi maf'ul, manjadi mubtada, manjadi khabar, khabar muqaddam, atau maf'ul muqaddam. Ah, tu dicaliak. Jadi, sainggo wirid tu ndak paralu tergesa. Batanang jo sampai di ma beko tibo e. Ah, pokoknyo kini ado namonyo tumakninah. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Aja le duduak aci-aci. Ah, itu. Baitu juo doh syair. Lau lam turid naila ma arju min talabin min faidi judika ma alhamtani talaba. Samuan makna jo dengan lam yahtalim. Jadi juo, lau lam turid naila ma arju min talabin min faidi judika ma alhamtani talaba. Atau supayo babeda saketek. Atau dah kecek Buya tadi. Lau lam turid naila ma arju min talabin min faidi judika ma alhamtani talaba. Ah, itu. Kemudian dalam silsilah Nabi sampai ka ayah. Aja beko indak batua-batua, tibo bisuak di kiamaik, angku namo den dituka-tuka aja. Ah, ko megah ko. Jaleh-jaleh. Muhammadun Abdullahi Saibatun Asimun Munafun Kusayun Ma'kilabin wa Murrata wa Ka'bun Lu'ayun Ghalibun Fihrun Malikun wa Nadru Kinanatu wa huwa banu Khuzaimata wa Mudrika Tuwa Ilyasun Ma'amu, darin talani Zarun Ma, Adun summa Adnanu, Syi'ata. Ah, jaleh-jaleh lo. Ah, jadi supayo bisuak dari kiamaik, jan awak dituntuik-tuntuik, batua namo dek batuka-tuka. Ah, kalau bako. Lah, jadi banyak proses dalam amaliah. Kemudian, itulah amalan syariat. Lah makan kito, kanyang ndak kanyang, sarahan kapado Allah. Tapi harus kito makan. Tu nan syariat. Di dalam itulah mangko manonggo yang namonyo hakikat. Kalau kulik jo ndak ado isi, ndak ado, tibo dek padi, padi a namonyo? Padi ampo. Kalau padi ampo ko sajak mulai sabalun wee babuah sampai babuah, wee mancikuak jo kateh. Kayo nak? Sabalunnyo babuah, caliak padi ko naiak jo kateh. Lah babuah tapi ampo nan padi ko tagak je. Padi mangko tahu dek dirie di dalam kulik ko ado baisi, namoe padi bondeh. Lah tibo e baisi mangko manakue turun ondeh. Salamo ko ndak bakana-kana tanah tampek tumbuah. Padahal kalau ndak di tanah ko awak ndak bisa iduik. A kini kiro ko manakue turun. Kalau padi bondeh ko sudah diiriak, lah diangin padi ko barek ko dibawo dek urang pulang. Tapi kok palo padi ampo, sajak mulai iduik awak di tangah sawah, sampailah bapisah, awak jo batang awak tetap di tangah sawah. Nan paliang babahayo bana, sakatiko urang ka sawah baliak nan awak kanai baka atau kanai panggang. Ko nan paliang babahayo kalau dapek panyakik padi ampo. Lah jaleh awak bapisah jo batang, lah bapisah jo tampek awak patang, nan awak tetap tingga juo di tangah sawah. Nan kawan iyo lah bapisah dengan batang, tapi dimasuaknyo dek urang ka dalam sumpik, dibawo dek urang pulang. Lah banyak luang kanyang diagiah makan. Tapi nan awak, mulai dipado tumbuah, sampai awak ko lah kalua, sampai pulo lah masak, lah sampai manguniang, di tangah sawah jo nyo tingga. Bilo urang ka mampagunoan sawah, ndak awak nan diutamoan dek urang doh. Malah nan lain diutamoan, nan awak ndak lo dicampak doh, tapi baa, dikatuian korek, dibaka. Ko nan paliang babahayo. Kok dicampakan lai ado jo nampak bantuak baru. Tapi kok dibaka, tingga abu ajo lai. Tu nan paliang babahayo. Jadi awak jadilah manjadi padi boneh. Lai tahu palapah karambia? Karambia ko wakatu e mudo, inyo lai mudiak jo ingin kamari di bawah angin. Ndak mau tahu e di bawah. Iyo nak? Lah mulai tuo namoe ko daun kambia ko takah tu jo baru. Ndak mau tahu. Akhirnyo batambah tuonyo, tacampaklah palapah ko tibo di bawah. Lah tacampak palapah tibo di bawah, seluruhnyo dipunahan dek urang. Nan partamo baa? Basisiak dulu. Sudah disisiak, nan mangga ko bakarek. Sudah dikarek, kaduo-duonyo dihadu jo api. Mangga dihadu ko jo api. Urang mambuek sambareh, nan daun kayu, daun karambia ko, buek sambareh. Apo nan tingga sudah itu lai, tingga abu jo lai. Jadi awak di ateh dunia ko kalau malewa jo ingin kamari, ndak ado awak baibadaik, kasudahannyo manjadi abu. Tu mangko awak tirulah bantuak aua. Aua wakatunyo ketek namo dipatuah namoe rabuang. Setelah wee tinggi nyo manakua turun, ka iyo nak aua, nyo caliak dari dima dasar e. Aua ko iyo lunaknyo, tapi ko tapek di lantiang, sadang elok dibueknyo. Dibantuak di lunak, inyo malawua, tapi samakin kuaik kito egang, nan awua bapatang-patah. Iyo apo indak? Namuah patah. Kok sampai di lapehan, cubo. Kok tibo di gigi, gigi tangga. Tibo di usuak, usuak tengkak. Marasai dibueknyo. Kalau manantang iduik, caliak paku. Paku lah disabik di urang sore, lah putuih, bisuak pagi dicaliak, weh, mulai tumbuah baliak. Nan paku ndak panah putuih aso doh. Ndak ado putuih aso. Bialah mati nan kini, pokok lai bisa iduik baliak. Jadi, jan sampai pangana awak kurang daripado paku. Ko sangenek nyo talambek nyo makan, ditelepon induak e. "Ba Tun, wak ndak mangaji siko lai mah. Wak ndak mangaji lai. Ba Tun, ukuran makannyo 1.30, ko lah lewat anunnyo lai." Barati kurang daripado paku. Paku lah putuih, hanyo baniaik jo baru untuak iduik. Jadi, dek awak alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Hakikat iyo kito putuihan, tapi harus dengan ilmu fikih. Harus dari bawah. Lah, jadi ikolah kaji awak, yaitunyo si wujud am itu diumpamokan bayang-bayang di dalam camin, wujud muhad diumpamokan urang nan bacamin, sedangkan a'yan sabitah diumpamokan caramin, a'yan karajiah diumpamokan rumah camin. Baitulah makrifat kito salamo-lamonyo. Ado ndak nan batanyo? Indak. Ko salah tanyo lo pokok nak. Kalau ndak ado, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.